Ухтаса челядь больнича отсаліс семьяяслы, кӧні быдтӧны паллиативнӧй челядьӧс. Тані колана медицина эмбур 2 миллион шайт дон. Паськыдджыка висьталам миян водзӧ мунысь сюжетын. Ухтаса челядь больничаын медикъяс отсалӧны бурдӧдтӧм челядьлы. Татшӧм пациентъяс куйлӧны стационарын. Дӧзьӧритӧ найӧс Ольга Каганяк. Сӧмын ныв-зонлы колӧ оз сӧмын дӧзьӧр, а нӧшта торъя медицина аппаратъяс, мый отсалӧны налы сёйны да лолавны. И татшӧм эмбурӧн найӧс могмӧдӧ Ухтаса больнича. Мы можем дома всё то же самое обеспечить, если ребёнку необходимо. Оборудование уна, и ми вермам тайӧн могмӧдны найӧс, коді гортас куйлӧ. Кодлы ёна колӧ торъя, кор сылы лоӧ зэв нин сьӧкыд, ми отсалам. Ухтаса больничаын куйлӧ 50 паллиативнӧй кага Ухта, Сосногорск, Изьва, Вуктыл да Мылдін районъясысь. 21-ӧд восянь татшӧм семьяяслы юкӧма колана эмбур 8 миллион шайт дон. За некоторых детей дышат аппараты. Вот. Дети нуждаются в катетерах, в зондах. Мукӧд челядь вермӧны лолавны сӧмын аппарат отсӧгӧн. Налы колӧны катетер, зонд да нӧшта ӧткымын эмбур. И та могысь колӧ уна сьӧм. Бур, мый деньга юкӧны ас кадӧ, и ми вермам челядьлы отсавны. Эм нӧшта ӧти ыджыд бурдӧдтӧм челядь котыр миян больничаын, налы тшӧтш отсӧгыс воӧ тырмымӧн. Не сӧмын Ухта, тшӧтш и республика пасьтала больничаяс могмӧдӧны колана эмбурӧн, мый отсалӧ татшӧм челядьлы. Шуам, кольӧм во 12 медицина учреждение Коми Республикаса юралысь Владимир Уйба тшӧктӧм серти урчитісны бурдӧдан, сёян эмбур да торъя аппаратъяс 56 миллион шайт дон.